วัสดีครับสวัสดีเทสเสียงก่อนพอดีไมค์ยังไม่ดีอ่ะก็เลยยังไม่ได้ซ่อมนะมานั่งเงาเรื่องดูไลฟ์คนเดียวเนาะมาเทสด้วยว่าเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงดูก่อนこれほど美しき景色を見ればおのずと旅がしたくなるものであろうเหมือนเสียงจะเบาเลยเนาะฮัลโหล1 2 3 4ครับแล้วผมจะแชร์ยังไงลืมอีกแล้วเป็นอะไรชอบลืมแชร์ผมอยากแชร์เราจะแชร์โอเค copy 雨降る風の中ふるさとを拙者と故เว็บ 郷の official ยังไม่มาเลยฮะลองกด refresh เรื่อยๆแล้วกันเนาะเฮ้ยเหมือนจะมาละนี่ไง27เดี๋ยวนะผมต้องสวิตช์จอไปที่เดสก์ท็อปอันนี้แฮ่โอ้ยตัวโอเคไม่แน่ใจว่าเสียงถ้าเราแคปเดสก์ท็อปแล้วเสียงจะเข้าไหมเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะสตรีมเมอร์หน้าใหม่สุดๆครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะอีก2 นาทีขออนุญาตแชร์ลง Facebook ก่อนคือผมต้องบอกงี้ว่าผมยังไม่โดนสปอยเนื้อเรื่องเนาะเพราะว่ามีข่าวว่ามันหลุดมาสักพักหนึ่งแล้วไอตัว PV ตัว 2.7 อ่ะมันหลุดมาแต่ว่าผมไม่ดูแต่รู้แค่ว่าคือพวกตัวละครอะไรเงี้ยผมพูดตามตรงว่าผมก็เห็นสปอยมานะเห็นลีกเห็นอะไรมาแต่ถ้าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี่ยผมพยายามจะหลบผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวถ้าเสียงจากในนี้มันดังมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูก่อนเป็นคลิปเรียนรู้ไปแล้วกันนะผมก็มาเทสสดๆเนี่ยแหละว่าแต่ทำไมตัวไก่ผมมันไม่เด้งเวลาพูดวะเอาปิดไมค์อยู่บ้าบอก็ว่าอยู่ทำไมไก่ไม่เด้ง ไก่นิ่งเลย手元に葉があるのなら拙者が草笛で一曲奏でようได้ยินเสียงคาซึฮะกันไหมนี่มันเดี๋ยวนะผมขออนุญาต refresh 1 ทีมันควรจะมาแล้วปะมันควรจะมาแล้วปะเฮ้ยแมนทำไมรีเฟรชอีกทีหนึ่ง ย้ำคิดย้ำทำนี่ไงมาแล้วมันชอบขึ้นช้า watch now มาเอ๊ะเสียงรูปทำไมมันจอดำล่ะ
เอ๋เดี๋ยวนะผมทำอะไรผิดปะวะขอรีเฟรชอีกทีหนึ่งนี่ไงมาแล้วมา For sure. And travelers will definitely be seeing some familiar faces appearing alongside our new characters as we all เสียง delve คลิปดังไหมเดี๋ยวผมดันเสียงอีกหน่อยแล้วกันนะ Yeah, I'm already super excited, and I'm sure everyone else is too. โอเคไหมวะ So let's kick things off with our brand new trailer for version 2.7, Hidden Dreams. คิดว่าโอเคละ Roll tape. จัดไปมาเลยขออนุญาตเร่งเสียงนะฮะ My father, he's thinking of stepping down from the Tianshu position. I first met Yelan when she was very young. Even back then, she was extremely tough, and she kept her cards close to her chest. The day the chasm was unsealed, I put in a request to be transferred here, so I could finally learn the truth of what happened back then. อุ้ยมากันหมดเลย Chaotic here. If you stay here too long, this space may well devour you. Does that mean even Shao can't sense our presence here? เฮ้ยเดี๋ยวนะ Something seems to have been activated inside the fantastic compass. I fear that this problem underground is bigger than we thought. Just focus on taking care of yourselves. I'll figure out the rest. Gotcha. คือผมกดแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า Maybe I มา should เล make ย better use of my time. ชิโนบุ Our bond is strong. Stand with me. Lightning purified. No, it's still alive. Why would you become like this? That sounds like Shao. Could he be in trouble? อะไรอ่ะทำไมมีเงาของเซียวเฮ้ย Was that who I think it was? ผู้หญิงผมเขียวเมื่อกี้ใคร Something's not right. Something's wrong with this domain. Leave now. Get out of there. ต้องเราจะเจอแฝดอีกรอบเหรอเราเป็นรูปอวกาศ I lured you here to this underground space because I found your weakness. โอ้ Die here with me. น่าจะเกี่ยวกับอบิสเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวนะวิโค้ดมาเรามาใส่โค้ดกันอันนี้บัญชีไหนLAN VJ SF UD 6 CM แรกครับแรกเฮ้ยทำไมกดเดี๋ยวนะอ๋อตัวเลขผมกดไม่ติดเอาใหม่อันนี้เย้รหัสแรกครับมาแล้ว100 Primo Ooh, how dramatic was that? Yeah. For real. Wow. Yeah, no kidding. Xiao's voice sounded a little odd in the trailer, so I hope he's okay. Yeah. And it looks like we also get to see some more of Lumine or Ether, depending on ผม which ว่า one you นะ chose. And I'm not แก๊ง gonna lie, อารา guys, ทากิเนี่ย we น่าจะ have ไปดีเย่ so much stuff to เพราะว่า introduce คิ to คุ everyone กับ today. I'm pretty sure that หยาน everyone's เฟย waiting อ่ะ to see เขารู้จัก all these กัน new characters and what their เพราะว่าเขาเรียน new กฎ event หมายด้วยกัน wishes will be, so ตาม let's เนื้อ get เรื่องนะ started with that. Yeah. In the early part of version 2.7, our new playable character Yelan will be appearing in her own event wish. At the ถ้า same มาอย่าง time, นี้ our ผมก็ old ต้องกด buddy เย่หลาน Xiao ล้วน will also be ๆแต่ returning for a ชิโนบุ rerun ดัน in ไป his อยู่ event ตู้อิ wish. โต้เดี๋ยวดิ In the later part of version 2.7, Arataki Ito, that's me, will be making a return alongside his deputy leader, Kukishinobu, in his own event wish,
Kukishinobu. She's a dreamboat. She can do anything. Also, in terms of weapons, travelers can expect to see an all-new weapon banner featuring the new อยากรู้ว่า 5-star ธนู bow เป็นอะไรยังไง Aqua สเตต Simulacra, and that covers the new event wishes for version 2.7. Next, we have a quick trailer ธนู to เนี้ย give us เคย a ลีก preview มานานแล้วครับว่า of the มัน first of our new characters, มันเป็นธนู Yenshang. ของการวี่แต่น่าจะโดนเปลี่ยนไปแล้วล่ะมาแล้ว ผมชอบท่านี้มากอ่ะอื้อหือเหมือนเขาใช้น้ำเป็นเส้น Hello, ได้เลย traveler. Call me Yelan. I think you may need my help, and I just so happen to be interested in some information you have. In other words, you scratch my back, I'll scratch yours. อุ้ยอะไรอ่ะ Cool. Like that dice move. I really like คำพูดนี้คืออะไรอ่ะทำไมมันจักรจี้ Yeah, I love how swift her movements are. Like, Ooh, and that dash. Yeah, Oh. super cool. Totally. That's dope. And what a silky smooth voice. Aw, shucks. so many of you may already recognize Yelan from when she appeared in the chasm. Her archery skills are pretty impressive. So, Laura, would you mind lifting the veil on this mysterious Laura character? Pose นักพากย์ Of อังกฤษนะ course. Yelan is the mysterious owner of the Yenshang tea house in Liyue. Definitely not the first mysterious tea house owner we've met. That's right. Would you look at that? Seems like running a tea house can be a pretty confrontational job in Tibet. Yeah, I guess so. Actually, though, being a tea house owner is not the only identity Yelan has. ถ้าพูดถึงหยานเฟยนี่หยานเฟยก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องมานานแล้วนะหยานเฟยโผล่มาแค่ครั้งเดียวเลยตอนที่เขามาเนื้อเรื่องให้การนำชาเรากับมาดามปิงอ่ะ Disappeared before anyone's noticed. Her activities have taken her across the other nations of Tibet and even to the abyss. All right, nice. So she also travels around to that, like the traveler. Wait, yeah, but maybe a little more dangerous looking than a traveler? Hey, the traveler can be dangerous. Well, Sure then. Yelan prefers the thrill of exploring dangerous places and living on the edge a little. Interesting. If you ask me, Yelan is starting to sound more like a special agent type of character. Well, sounds like you are following the clues, Zach. Yelan is actually a special intelligence officer that reports to Ningguang, and she serves as a reliable line of defense in protecting Liyue. Even those on the inside like Ganyu don't know the full extent of Yelan's duties. So in other ขนาด words, การวี่ยังไม่รู้ว่าเย่หลานทำอะไรนะครับ Ningguang? ในหลีหลี but ใช่ไหม I wouldn't put it quite like that. เหมือนเป็น Yelan, เจ้าหน้าที่ her พิเศษ relationship อะ with Ningguang isn't ทำงาน about ลับ rank. It's more about a collaboration. Ningguang arranges dangerous work, and Yelan brings her the resulting intel. That sounds so secretive. I'm kind of curious about how เหมื these อนเป็น two started สายลับ working อะอารมณ์แบบ Me too. ทำงานลับ Yeah, ๆเบื้องหลัง well, หลี we'll เว่ just นะ have ฮะ to wait and see. Speaking of her work, Yelan keeps tabs on any extraordinary individuals she comes across and puts them on ผมคง a ไม่แปล list. หมดนะเพราะผม It ก็ wouldn't ไม่ได้แปล surprise me เป๊ะ if we even นะ found a traveler on her เดี๋ยว list. แปลผิดไปนะเขิน and เลย that she's been จริง keeping ๆ ตอน up นี้ก็ with เขินแล้ว from น่าจะแปล them. ผิดไปบ้าง Wait, are you serious? Maybe. Maybe not. Anyway, as someone who works in special intelligence, Yelan is a master of disguise and an expert at seeing through people and understanding what they're thinking. So, if you'd like to see how Yelan operates in tough scenarios and works to uncover the truth, then be sure to check out her story quest, Umbrabilis Orchis Chapter, มา dropping เควส in เนื้อเรื่อง version 2.7. Sweet! Okay,รูป so ดอกไม้ now that ด้วย we've heard a little bit about Yelan's background, how about we talk about her combat capabilities? เย่หลานแปลว่า Let's ก do ล้วย it. ไม้ไหมใช่ไหม Yelan wields a bow and manipulates a hydro vision, and in combat, she's a hydro DPS character that combines Oh. rapid attacks with เขา agile บอกว่าเป็น mobility. ไฮโดร She's an GPS นะ expert at weaving in and out of dangerous situations by swiftly moving across the battlefield and rejoining the เขา fray บอกว่า with เป็น powerful DPS นะ attacks.
so agile. You know, she may move as gracefully as a flower petal in the wind, but do not cross her. She is a beast with that bow. After a short time out of combat, Yelan will enter a breakthrough state, which will cause her next charged aim shot to have decreased charge time. And once charged, she can fire a breakthrough barb that will deal คล้าย AoE ๆชาร์จยิ hydro งการอุ้ย damage. เนาะ Yelan's ดูแบบ speed โบะ becomes quickly แรงมาก apparent in her elemental skill, นี่ Lingering สกิลนี้ Lifeline. เท่ดี Tapping or holding the skill button allows her to move rapidly using her lifeline, marking opponents along her path. เหมือนผูกได้ When her rapid move ธาตุน้ ends, the lifeline will explode, dealing hydro damage to marked targets. Yelan also has a fixed chance to reset her breakthrough state, based on the number of opponents marked. Ooh, cool. So we'd better try to mark a whole crowd of enemies to maximize the damage. Her elemental burst, depth, Clarion ไม่แน่ใจ dice, ว่าผูกจำนวน deals ต่างกัน AoE เราจะได้ hydro พาร์ติ damage เคิล and ต่างกัน creates ไหมอะ wondrous dice which aid อ her นุ in ธาตุ battle. ไม่ The รู้ว่า dice follow the character around and will แต่เห็น initiate a จากที่เห็น coordinated รู้สึก attack 3 when เม็ด your active ถึง character 4 เม็ดนะ uses a normal attack, and each time Yelan's lifeline explodes and hits opponents. With Yelan's passive talent, Adapt with Ease, the active character's damage increases over time while the dice are active. I'm telling you, do not mess with her. She sounds gnarly. Sounds like she could also fill a solid support role, too. Totally. Absolutely, yeah. Yelan also has another passive talent called Turn Control, which causes Yelan's max HP to be increased based on the number of elemental types that are present in the party. And finally, because of Yelan's understanding of the Liyue region, she gains increased rewards when dispatched on a Liyue expedition for 20 hours. Ah, that makes sense. Of course, 20 even after hours. sharing all this information, Yelan still has a lot of secrets. Travelers will have to spend more time with Yelan on their journey to learn more about her. She'll also be making an appearance in the new Archon Quest Interlude chapter coming in version 2.7. We'll have more details on that shortly, so don't miss it. Nice. And now, I think it's about time we introduce our second new character, Kukishinobu. เย้มา Oh, เลย she's the pride and joy of the Arataki gang. Second to Ito, of course. So let's see her in action. มาแล้วมาแล้ว โอ้ฉากเป็นแคสซึมด้วยนะสวยตัวนี้สวยดี ดีไซน์ท่าโจมตีก็สวยนะชุดเกราะนี่เขาจัดเต็มมากเลยอะ Just let me know if you ever find yourself in a pinch. I can help you out. Oh, that's a spicy trailer. Yeah. I love the way she looks, like her color scheme, and of course the green hair, and the mask. Like, she looks super capable. Me too. Yeah, no, I love her design. I love that, like, lightning flowing around her and the swords, the way they go up in the air and go down. Well, you guys can see why she'd be an obvious addition to the Arataki gang. She's just that good. Alright, leave the introduction to me, will you? Only after getting to know Shinobu can you really begin to fathom how important she is to the entire Arataki gang. Kukishinobu knows how to do almost anything, and is constantly rescuing the boss, aka Ito, and fellow gang members from dangerous เหมือนเป็นคน situations. ดูแลแก๊งทั้ง With หม her ดอะ help, the little wandering gang of misfits in Hanamizaka has become a skilled crew capable of taking on any kind of commission. Oh, I think I see who's really running things in the gang. So the real question here is, why would someone as competent as Shinobu ever choose to join the Arataki gang? Well, what are you trying to say, Zach? Oh, you know what I'm trying to say. No, I'm not แซว exactly อิ sure, โต้ but ว่า you ทำไม know, let's คน move on. เก่งๆอย่างชิโนบุ ถึง Anyway, we มา need อยู่ to ใน track แก๊ง the start of Shinobu's story back to her family. Turns out that her family has traditionally served as shrine maidens to Narukami for who knows how long. So you're saying she went from a strict family of shrine maidens to joining the Arataki gang? Yeah. Oh. Is that so surprising? That's a shrine pretty big maiden. 180. Well, it just goes เป็น to มิ show how much she's อารมณ์แบบมิ changed. โกะมาก่อน When อะ she was younger, Shinobu was sent as an understudy to the Grand Narukami Shrine, but after a certain incident, she started to doubt whether she was really suited for the strict life of a shrine maiden.
So Shinobu decided to leave the path of her family behind and search for a path of her own. Out of curiosity and personal interest, she took the initiative to learn a variety of crafts and skills, and it wasn't long before she obtained many certificates. So many, in fact, that she can't even fit all her qualifications on a business card. For example, Shinobu even went to study law in Liyue, which is when she met Yenfei. นี่ไง So เขา they บอก know ว่า each ชิโนบุ other. ไปเรียน Yenfei has some กฎ pretty หมายที่ random ลุยเย่ acquaintances. Yeah. แล้วก็ไปเจอ Shinobu's เย็ had น the chance เฟ to ย meet many people along the course of her studies, but because she wanted a free work environment, she's rejected countless work opportunities. She even passed on an opportunity from Kujo Tengu to work in the Tenryo Commission. Wait, they know each other too? Mm-hmm. And guess who she Oh. chose to be with? You can guess. Ningguang? It's the Arataki gang! Oh, yeah. Yeah, For that. some reason. Guys, I'm so excited. It's great. Okay, moving No on. one knows why. Moving on. All right, if you're interested in learning more about Kukishinobu and the Arataki gang, and you are, then be sure to check out Shinobu's very own โอ้ hangout event มี in แฮง version เอาท์มาเลยด้วย 2.7. Not only will you get to see a day in the life of the Arataki gang, how exciting is มี that? แก๊งเด But บิ you'll จี also get to learn a lot more about Shinobu's Man. past. And that's about กิจ all วั I ตร can ประ say จำ for วันของ now. แก๊ง Travelers will have to check out the event to learn more. Okay, we've covered her backstory. Now let's see the Arataki gang's deputy leader kicking some butt in battle. Kukishinobu is a support character who wields a sword and uses her electrovision to both Support heal ถือดาบ teammates and deal continuous damage from off the battlefield. แย่ She ละ can do it all. Her ผมว่า unique ผมต้อง skills คราฟ allow her อา to เมโนมา sacrifice เพิ่มแล้ว her วะ own HP in combat in order to heal Yeah, that- other party members. ผม It's คัด valiant. 5ให้อายากะไปแล้วด้วย It's selfless. Nice. It's generous. When she uses her elemental skill, Sanctifying Ring, she sacrifices a certain portion of her HP to Oh. create a grass เสีย ring เลือ of ดตอนกด E sanctification that'll heal friendly characters within it and deal continuous electro damage to surrounding opponents. After unlocking the passive talent Arch Repose, her elemental skills healing and damage will be boosted based on Shinobu's elemental mastery. With another passive talent, Breaking Free, when Shinobu's HP is low, her healing bonus is increased. โอ้ So ยิ่งเลือดเยอะ travelers will เอ้ย need to ยิ่งเลือด monitor her น้อย HP ยิ่งฮิวแรงขึ้น using her skill. You don't want it to be too low, but at the same time, lower is also better. Definitely, yes. Shinobu's elemental burst, Gyoe Naru Kamikari Yama สกิล E เอาไว้ฮิวนี่ค่อนข้างสะดวกนะ คือถ้าฮิวเป็นสกิลอันติเนี่ยมันจะใช้ยาก And it goes without เหมือนอย่าง saying ดิโอ that นาอย่างเงี้ยต้อง Shinobu เก็บ is พลังงานเพื่อจะฮิว amazing at carrying out expeditions. แต่ถ้ากด E แล้วฮิวเลยเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะ She gains increased rewards when dispatched on an Inazuma expedition for 20 hours. So she knows how to bring home the bacon. น่าสนใจ It is. ผมกด It's แต่ว่า very ไม่รู้จะมาไหม tasty. เล Let ย me สิ tell you, man, Ito sure สี่ is ดาวนี่ lucky to ออก have ยาก such นะ a capable deputy leader. But the feeling is mutual, and Shinobu feels the members of the gang are also super important to her. They are her true family members, อยาก regardless ได้ of her ฮิว rebellion. ไฟฟ้ามานานแล้วครับ Although Shinobu has to bail them out of trouble over and over again, the gang is the only place she feels truly free and ที่นี้แก๊งทีมเทเซอร์เนี่ยเปลี่ยนได้นะ Yeah, ทีมเทเซอ definitely. ร์จาก Well, I hope ฟิชเชล everyone หรือ is ว่า feeling pretty excited for these ยา new เอะเนี่ยเปลี่ยน characters. เป็นตัวนี้ได้ Oh ก็ boy, คือ we เป็น covered ชิโน a บุ lot there. เอาไปเป็นฮิลเลอร์ Definitely a lot. แล้วก็ตัวน้ำก็ So, เป็นโมนาแทนได้ maybe หรือ it's ว่า about ซิง time ชิว we roll out our next redemption แทนที่จะ code. เป็นบาบาร่าหรือโคโคมิ redemption code. Roll out the ดี redemption นะ code. สลับมีตัวให้เราสลับเยอะขึ้น ให้เราได้คิดเยอะขึ้นวิโค้ดครับ ไป DT NU KTW CC 6 D9 แรก เย่เรียบร้อยครับ อีก100 Primo Gem เฟสต่อไปน่าจะเป็นอีเวนต์แล้วเนาะ อีเวนต์กับพวกเนื้อเรื่อง แล้วก็จบไลฟ์แล้วแหละมั้ง คิดว่าไลฟ์น่าจะยังไม่นาน แต่อาจจะมีรอดูหลังจบว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำแป๊บนะ
All right, welcome back, everyone. We're back. Yes. Next, we will be diving into some of the new events players can expect to see coming their way in version 2.7. Our first event not only includes our new Archon Quest Interlude Chapter, but will also contain a new challenge game mode. The event's called Perilous Trail. The Archon Quest will be featuring a very unique cast of characters as Yenfei, Yelan, Ito, and Shinobu team up with the Traveler when they become stranded deep in the chasm. And it's not long before we also discover that Xiao is also conducting an investigation of his own in the chasm. Investigation, you say? Because there's a lot of history and secrets buried within the chasm, including the story of how the people of Liyue fought off monsters 500 years ago. Yelan has been monitoring this place for quite some time, trying to find out the truth of what happened back then. It turns out that this piece of history is also related to her origins. The mystery. Yeah, the group will also find themselves facing a crisis in the chasm and will have to survive together in what will definitely be a thrilling experience. และกำลังสงสัยว่าอิโต้มันมานี่ได้ยังไง In the previous version, we know that there is a deep connection between the Yakshas and what happened in the chasm. It even seems that our vigilant Yaksha Xiao has some obsession with the area. It'll be interesting to see why he's in the chasm and what he's looking for down there. Travelers will have to follow Xiao's steps to learn more about the history that has been sealed there. As travelers play through the Archon Quest, the combat challenge Realms of Guile and War will also gradually become available. Travelers will need to constantly defeat enemies within a challenge domain. Completing 3 challenges will be counted as a round. The first 3 domains will consist of 3 rounds, and the last domain will have 6 rounds. What's unique about this event is that after each round, you have to rearrange your party according to the domain's rules. For example, in the Dire Cliff Court domain, only one member of the current party can be selected to continue on, while everyone else will enter preparation mode and will be unable to fight. In another domain, Kaleidoscope Cage, 2 characters will be selected at random and will be unable to continue the fight. Interesting. So it looks like travelers will need to be prepared to face a variety of scenarios. Yeah, but I'm sure our travelers will come up with some teams and strategies to handle the challenges. Still, it sounds like they're gonna need to use a lot of characters. I don't know if everyone's leveled up quite so many. Oh yeah, that's a good point. I gotta level up a lot of my characters. So it's important we mention that each of the domains will also have multiple trial characters prepared for travelers to use. And additionally, travelers may select and equip 3 stratagems per combat round that will provide buffs. Look buff. Oh, cool. Yeah. Travelers may consume stratagem shards they've collected in battle to redraw stratagems, or select a previously equipped stratagem for continued use. Stratagem shards may even be used to redeploy downed characters. With the help of all of these supporting mechanics, travelers can confidently try the challenges with different combinations of characters. Yeah, and in addition to exchangeable rewards from the event shop, everyone should remember to also collect rewards from the challenge quests on the event page. The rewards will include an event-exclusive 4-star bow called Fading Twilight Bow. Sounds cool. So you guys have got to check out this event. Oh, I definitely will. All right, our next event is called a Muddy Bazaar Adventure. This one also takes place down in the chasm. Darn mysterious chasm. So mysterious. For reasons unknown, some dark, mud-like substance has come pouring out of the caverns and mines of the chasm. And once again, the Sumeru scholar Hosseini has appeared to help us resolve the crisis. In this event, we will have to deal with constantly oozing dark mud, as well as monsters that have been strengthened by its effects. Creepy. Yeah. With the help of Persina Spike, we'll need to clear the mud, weaken and defeat monsters, and let the spike purify the surrounding area while energizing itself. Attacks from monsters will disable the spike, so travelers must be sure to protect them. Also, when the spike is operating normally, using blooming light with a lumenstone activate at a certain level will clear out nearby oozing concretions, granting the spike additional energy and speeding up the charging process. Oh, heck yeah. Nice.
As the event progresses through different phases, uses for the spike will also change. For example, the spike could release shockwaves at intervals that attack opponents and dispel the buffs that those opponents possess. Also, the challenge objectives will change throughout the event. In some challenges, travelers may have to defeat the enemies in a limited amount of time, while in others, travelers will have to escort a hot air balloon to its destination while clearing out dark mud along the ไม่ way. นะ In the last เขาให้ phase of ส่ง the บอล event, ลูน travelers will have to clear dark mud and defeat monsters to reach a high score. In this challenge, powerful opponents will appear and travelers may defeat them to earn more points. Travelers will need to be careful of the dark mud as it drains HP and affects our ability to move. So be sure to stay safe and make quick work of any enemies you encounter. Keep yourself alive! Yeah. I'm up! So, you guys remember how I said that Shinobu studied law in Liyue before? Well, โอ้อะไรเนี่ย to celebrate กลอง her graduation, we're holding เดี๋ยว a นะ special event. เครื่องดนต The รีมาอีกแล้วเหรอ almighty Arataki Great and Glorious Drum Along Festival, which, in case you didn't catch that, is going to be another rhythm game event. Yes, rhythm game, rhythm game. Rhythm game! Rhythm game! Yep, and we're going to be shaking things up a little from the previous music games. This เกม time, กดอีกแล้วครับ travelers will be receiving a drum, so the game will be changing to a playstyle that is a little more suitable for a percussive feel. It'll ได้เครื่อง probably ด be นตรี best if ให we ม่ just show the ก็จะ travelers เป็น how it works. อันที่ So 3แล้ว let's take a look at how to play. มีพินมีกีตาร์อันนี้มีกลอง All right, here we go. ขอเล่นแบบยากสุดแล้วจบเลยได้ไหม Yes, pro mode. That's the only kind of rhythm game I want to play. Let's go, drum in hand. All right, it's like one of the semicircle style ones. Yeah. I can get behind that. Okay, Oh. so you gotta use two hands. มาแบบใหม่เว้ย I mean, some people do them one-handed, but I can't imagine doing that personally. Yeah, it's tough for me. We're seeing a lot of single notes, อู้ Yep, we got got the the hol- we got the the holds. taps and we got the You holds. got tippy taps so and that's the holds. and then we have the double notes too. ยาก You กัน have to เนี่ย hold them down at the same time. เฮ้ยน่าสนุก Multitasking. I'm really loving this. มีบล็อกแล้วอิโต้ This music is คน bopping. ภาคอิโต้นี่เขาชอบเหลือ That's เกิน what all the kids say. Bopping. Oh, tough, I think they complicated. missed one. Oh, they missed one. No. No. Combo Look at that breaker. combo. Double notes. Lots of double notes. โอ้น่าหนุกนะ Bopping my head to the วันนี้น่าหนุก music. อะ I'm into this. โอ้สนุกสนุกอันนี้น่าสนุกดีจังเขาก็ปรับปรุงเรื่อยๆนะให้มันดูน่าเล่นขึ้น Oh, how fun is that? Oh, ของ man, เก่า that ก็ was ไม่ so ได้ fun. แย่อะไรนะเพียงแต่ว่า Well, considering that travelers might be playing the 1 rhythm กับ game 2อะมันเหมือนกัน on a variety of เกินไปแต่ devices, 3เนี่ยมา the แนวใหม่เลย designers have so kindly implemented a lag calibration function. This means travelers can calibrate their device by tapping the screen when they hear the accented and can adjust the decision ให้ line ปรับได้ until ด้วย it roughly coincides with the note position they entered. By making these little adjustments, travelers can improve the gameplay experience for each of their individual devices or playing habits. Also, we'll be able to adjust the note falling speed as well as the volume of the button sound when pressed. Additionally, more detail was given to how the system determines whether each note is counted as successful. คือบางคนก็ถนัดแบบกดก่อนค่อมจังหวะอะไรเงี้ยก็คือเขาให้ปรับเองได้ตามถนัดเนาะ difficulties from the very beginning. So, travelers who are more confident in their drumming skills, such as myself, can clear the higher difficulties and still be able to collect the แต่ถ้าคนที่ corresponding ปรับไม่เป็น rewards ก็ for completing the ก็ lower ไม่เป็นอยู่นั่นแหละ difficulties นะ as well. And just wait. มันจะมีคนที่ถนัดเล่นแบบนี้กับที่ไม่ถนัดเล่นก็พูดยากเนาะ A note editor mode will also be เฮ้ยเพลงโยมิยะ Oh, cool. Create your own. All right, that is pretty cool. Travelers can freely edit the note positions in these tunes to create their own beat maps of Hey. the game's musical scores, อะไรอ่ะ which can then be shared with other people. Nice. Of course, in โอ้ order to share your กด tunes แชร์ได้ with ด้วย others, you will first be required to play the song and reach a Wow. specific rank to generate the share code. And finally, travelers will also find some special gifts and messages left by some familiar friends at the festival.
so don't forget to check those out. Oh, I will. Oh, I know you will. All right, and last but not least, we have another interesting event. The aim of the event? Create a robot. what ทำไรอ่ะ Nobody saw that one coming. That's right, Hey. travelers will receive a material collector from a toy merchant. Material from collector There are a total device of created 3 by processes Bartran you must complete. Number 1, source material ทำไรอ่ะ collection. Number 2, elemental charge. And number 3, core activation. Completing these processes will produce a robotic furnishing that ครับ can อะไร be อ่ะ placed in the Serenity Pod. The robots can have a variety of หุ่นยนต์ possible model types What? and animations, which will be เอามาทำ determined ไร by อ่ะ what you do during the 3 processes we just mentioned. There is even a chance to produce a special น่ารักดี furnishing นะ that can perform all เหมือน 3 Furby เลย functions. Oh, nice. During the event, travelers อุ้ย will be able to claim a total of 4 robots อย่าบอกนะเป็นสัตว์เลี้ยง and อ่ะ vouchers. If, say, you were unable to produce the model you wanted, you can use the trade function to โอ้ send requests มีหลายแบบ and product ให้เลือก model that you need. So, who's excited to make some robots? I am. Yeah, I can't wait to see what everyone makes in this event. And that's it for the new events in version 2.7. Next, หมด we แล้ว have some important system updates and System optimizations update coming มา to แล้ว the game. อันนี้อะไร First, to help travelers on their adventures, Add the challenge system feature designers to have some added high-level challenge domain. feature tips to the beginning of some high-level material domains. These will include some suggestions on how to quickly defeat the monsters in the challenge domain, feature คืออะไร which might help travelers find the optimum team or strategy to efficiently clear it. คือถ้าเคลียร์ตามนี้จะได้ของ The เยอะขึ้นเหรอ system หรืออะไร designers will be providing some detailed Add tips to help character players level up train talent and recommendation strengthen their characters. When players open the character talents ไหนเหรอ menu, they can use the newly added talent reference โอ้ button to มี see แนะนำ talent ด้วยว่า priority ควรอัพอะไรก่อน recommendations อะไรอย่าง based on นี้ the actual แล้วแต่ data จริง of ๆแล้วแต่ other สาย active เนาะ players. อย่างการวีนี่ And by pressing the attribute ก็ reference ถ้าเกิด button เป็น in สาย the ยิง character ชาร์จป้อ artifacts แปะป้อ menu, แปะก็ players can ก็ต้อง see อัพ the โจมตี main normal attribute attack เนาะ usage statistics แต่บางคนเขา for each artifact เอามากด slot. E กด Q The system designers wish to give everyone more intuitive data to reference while choosing how to แค่นี้เหรอ strengthen each of your characters. วัด Cool. Yeah. That'll make it easier. The talent reference button looks super convenient. Like, it seems like it would be really helpful if you're kind of on the fence and you don't know what you want to pick. You can see what everybody else is, like, done. จบแล้วเหรอ Oh, totally. Anyways, we also have another update regarding the game's music. อุ้ย During version 2.7, we will be releasing a new OST album, Millilith โถ่ Swash, เอ้ย which includes all the ปล่อย music เพลง composed เฉ by ย Oyo Mix Team for the new Chasm area. Ooh, sounds cool. My favorite part of any game is the soundtrack, so I'm looking forward to hearing that. Yeah. Okay, next we have a new collaboration to New announce collab. to everyone. Genshin Impact will be teaming up with the Funko brand to What? release a series of Genshin Funko. Impact Funko Pops. Whoa! Yeah. The first wave will feature ผมไม่ค่อยชอบ figurines แนวนี้ of อ่ะ Paimon, Ether, the ถ้าเป็นเนนโดรอยผมชอบนะ and Lumine. These will be released as Funko Pop Asia bobblehead figures. Travelers who are interested can head to the official Funko website to be notified when the figures are released. Although you have to wait for the figures, you มีอย่าง won't อื่น have ไหม to อ่ะ wait for the มีอี next กไหมอ่ะ redemption code. redemption code มาแล้วครับโค้ดมากรอกโค้ดสุดท้ายกันครับ H S N U K T X C C P W V ไป โอเคครับ เย้ครบแล้ว3 อันตอนนี้แอบเล่นหลังจอกันผมกำลังไล่ตีมอนอยู่ 踊りなさい。風を知れ。諦めなさい。神里流消滅。もみちは散らまく惜しみ。風。さようなら。ตายพอดี Are we seriously at the end already? For real? That flew by. Yeah, but we actually covered a lot of กลับมาที่ไรครับ content. Definitely. We did cover a lot, didn't we? And as usual, I gotta ask you guys, how did you like being on the special program? Super fun. It was great. I love my little chibi.
And I'm super excited to have gotten to give Yelan a formal introduction, so that's nice. And I'm really excited for people to meet Kuki. Yeah. Oh my gosh, there's so many things coming. Like the rhythm game. The rhythm game. Rhythm game. Yes. And building a robot. I'm excited for the storyline as well to see, you know, more of what is happening down there in the chasm. There's a lot going on down there. But yeah, I guess that is it for today's special program. Thanks for watching, everybody. มีแถมไหม มีแถมไหม See y'all next time. Thanks, everyone. Bye. Bye, guys. คือบางทีอ่ะไลฟ์จีนกับไลฟ์อังกฤษอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดอันเนี้ยไม่มีแถมอ่ะไม่แน่บางทีไลฟ์จีนอาจจะมีแถมซึ่งผมคงไม่ทำไลฟ์หรอกจบแล้วทำอะไรต่อดีอ่ะก็คงต้องลงไลฟ์เนาะผมก็แค่มาไลฟ์เล่นอ่ะเทสเสียงด้วยแหละเพราะว่าพูดตามตรงว่าไมค์ผมก็ยังไม่ได้ดีเนาะก็มาเทสเสียงเทสอะไรเทสหลายรอบเทสอยู่นั่นแหละคือต้องบอกตรงๆว่าคอมผมก็ไม่ได้แรงอะไรนะแค่แบบอุ๊ยเอาไปไม่ต้องอันติอายากาก็ได้วะเนี่ยนี่ผมไล่ตีไอ้พวก Black Serpent ผมเก็บ Material อันเนี้ยอยู่ไหนนะอันนี้นี่ยิ่งเยอะยิ่งสบายใจนี่ก็เยอะแล้วนะผมรู้สึกว่าพอใจแล้วแต่ไอ้อันเนี้ยโคตรน้อยเลยอะไอ้น้องสปอร์อะก็จริงๆแพทนี้ถามว่าตื่นเต้นไหมที่จะมาเนี่ยก็น่าสนใจนะพูดตามตรงว่าผมอยากได้ชิโนบุมากเพราะว่าเวลาผมจัดทีมอ่ะมันจะมีแกปเพราะว่าทีมไฟฟ้าที่ต้องใช้2ตัวครับส่วนใหญ่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่อย่างเช่นสมมุติเราจัดทีมเทเซอร์อย่างเงี้ยเราใช้เปิดตัวนี้อย่างงี้นี่คือปกติทีมเทเซอร์แต่ถ้าคิคุมาก็จะอยู่ตำแหน่งของโคโคมิแล้วทีนี้เนี่ยเราจะบูสต์ดาเมจเพิ่มได้ด้วยเปลี่ยนเป็นโมนาอะไรเงี้ยหรือจะเปลี่ยนเป็นซิงชิวก็ได้ใครไม่มีโมนาซิงชิวก็ได้ดาเมจเพิ่มอันนี้ก็เป็นคิคุชิโนบุไปคุคิสิผมเรียกสลับตลอดเลยเว้ยโอเคละอะไรนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเป็นการเทสนะฮะไม่รู้ว่ามีคนดูไหม โอเคครับขออนุญาตลงไลน์ละสวัสดีครับ